Үтүө күн буолуохтун күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги эһиги бэккэ диэн билэр киһитэр кэллибит. Ол курдук кини Россия иллюзионистарын ассоциациятын чилиэнэ, Россия патриота мэтээл хаһаайына, култуура туйгуна, эстрада театрын артыыһа Алексей Гольдеров. Онтон Алексей сүрүн үлэтин таһынан уһанарын эмиэ сөбүлүүр. Онон бүгүн кинини кытта кэпсэтэбит уонна үлэлиибит. Здорово, Алексей! Здорово, Максим! Дьэрэ, ок! Табаарыскын илдьэ сылдьаҕын дии. Табаарыстар инник миэ көмөлө сылдьаллар. Көтөллөр, быыл тэбииллэр, эҥин диэбит курдук. Дьэрэ, уонна бүгүн тугу дьарыктана сылдьаҕыный? Тугу оҥоро сылдьаҕын? Мин билигин былаана туох оҥостоор сылдьабын. Органайзер, ноутбук үрдүгэр, ноутбук үрдүгэр органайзер. Вот ноутбук буолар, клавиатура үрдүгэр манна телефон уурар, онно ручка уурар, онно манна төкүнүйэн хаалбатын курдук. Аа, ону хайдах оҥорон таһараҕыный дэ? Дьэ, билигин ону көр, эһиэхэ көрдөрүө. Дьэ, бу бутуора манна оҥоһуллуохтаах онтукабыт? Бу манна оҥоһуллар. Маннык станок баар. С числовым программным управлением диэн станок ЧПУ, фрезерный станок ЧПУ диэн, фрезерный диэн, улаата булаана. Сорохтор булаана лазерный станок диэн бар, улаата маннык уотунан быһар, мені бу быһаҕынан быһар диэбит курдук. Фреза. Фрезаннан бу. Фрезаннан быһар. Бу, бу хаптаһыҥҥа билигин бу ону оҥорон көрүөхпүт. Лата программалаан кэбиһэҕин да? Оннук. Ону бэйэтэ үчүгэйдик быһар. Ол ону имбартын учуттаан хоттугун да? Мас халыҥын, мас кэтэтин, үрдүн барытын компьютерга киллэрэбин. Онно кини бэйэтэ. Ол иһинэн уруһуйдуубун, оны блин көрүөхпүт. Оттон хайдах уһанар диэри гынар буллахытына мин дьиҥинэ фокусник буллаам диэн фокусникка буллаҕына реквизит оҥоруохпун наада миэхэ. Онно элбэх уус киһиэхэ мен тиэммин, билсэммин, табаарыстаһаммын оҥотторор этим. Онно сорох кэмнэргэ кинилэргэ блин объем поток булаалар, не до меня булан хаалар. Сеп. Э, тохто, тохто, Алексей. Тоойохна мен кинилэрим интриһэргииллэр, мен дьарыкпын, көмөлөөхтөрүн наһаа баҕараллар. Ол гынан баран булана миэнэ ол кини устуул холобура оҥорор булла дии. Устуул шаблон устуул оҥоро турар, оҥоро турар. Онтон мин кэлэбин, төбөтүн ыһаайабын, оннук арыллыахтаах, маннык хабыллыахтаах, оннук киириэхтээх диэн интриһин нагрузка наһаа элбэх буолар. Бэйэтэ ураты туохалаа. Кистэлэҥнэрдээх иин дьааһык буолан өп була. Кистэлэҥ дьааһык, чөчөнү көтөҕөр остуол иин диэбит курдук. Онтон хайааммын сүбэлиил ыраатта 10 лет тому назад я уже начал онно маннык ханнык эрэ ууска кэлэбин технопарка табаарыстардаахпын кинилэргэ маннык станоктаахтар Кеша Уран диэн баар билэн Алата бастатан туран эн ол идэҕиттэн хаалаата. Идэҕиттэн. Эйигин идэн күһэйдэҕэ ди. Уһанарга, ону маны оҥорорго, туттарга. Дьэрэ билигин ол клавишаҕа таһыгар ууруллар да тэрилбитин хайдах оҥоһуллан тахсарын көрүөххэйиҥ. Ол курдук билигин бу көрөн кэбиһиҥ Алексей мастерскойа манна уллаҕына икки этээстээх эбит гараж барта дии. Гараж, онно массыынам бар. Массыыната онно турар. Онон манна билигин иккис этээскэ тахсаммыт онно бу программатыгар компьютерга уруһуйдуур бартын киллэрэр. Ото камера мына туран бөлөмнөнөбүн, көрдөрөбүн, холуттарым барыта бу мисесоку барыта бар. Реквизиттерим да бааллар, уһанарым да бар, холуттарым да бааллар. Утуйар оронум да бар булаччы. Дьэ күндүгэр ашлар оттон Алексей этэн аһарбытын курдук билигин биһиги компьютергэ бартын суоттаан учуоттаан размерын бартын ыйан туран киллэрэр Алексей ол кэнниттэн ити станокпут печатьтаан печаттиир курдук дии Онорон кыһан, ферзаатынан кыһан таһар. Онон дьэ бастаан компьютертан хаҕаланар эбит. Туох баар ааҕыытын хуоттааһынын компьютер оҥорор буоллаҕа дии. Мин бэйэбин былаана цифровой успун диэн ааттыыбын. Аната мен стамескайын туппаппын диэбит курдук. Арай шлифовкалыыбын эрэ. Автомат, автоматизация курдук буоллаҕа дии. Холбук курдук ылан бартын программалаан кэбиһэр. Онтуката барта кини эппит ыйбыт. Очолоото компьютера хатыртаах булаан де. Оннук, ону мен Программаҕа хатыктаах да? Оннук. Хаттабырым кини? Инженер хайдах диye кыһалҕаттан фокус кыһалҕата вдохновение миигин хайыыр кынаттыыр иэйиилиир фокусниктар хим биир бэйэлэрэ хим биир уһаналлар любой фокусниктан айыттаххына кини хим биир уһанар бэйэтэ реквизит оҥорор бэйэтэ айан оҥорор холобура атын эдэр фокусниктар хаартынан аны оҥороллор реквизит оҥостор диye фокусник буолан автоматически туох булаала уус булаалаан Маннык холобур программа төһөр киллэрэҕин? Төһө оҥорон, схематын төһөр оҥорон таһараҕын? Те холобур кыракый бу полка буоллун. Төһөр диye. От 30 до от 30 минут до 6 месяцев булуончу. От сложности работ. Это Боростойтон Боростой булан на час ки оҥоро. Билигин буллаҕына мен эйигин кытта кэпсэтэбин, параллельно ман оҥоро турабын мен. Пока эни кыайан толкуйдаба да эбиппин. Үйүҥ барта манна барып. Бара турам. Дэмэһдэмихха чоҕ күрәсилер Алексей хите үчүгүйдик суота учуота барта табылларыгар размеры хөптө хөп боларыгар кырдык мэһэйдээбиппит оннуттан кини билигин да оҕолорун таһаарбытын кэннэ билигин станокка барыахпыт. Дьэ, бу бүттэ. Флешка сохранение гынныбыт. Маннык турар. Баар ошибка булаана манна кэлэн фрезабытын ылабыт, мантыкайбытын, мантыкайбытын, оны хороҕор харандаас надо булар. Дьэ, вперед! Дьэ күндү көрөөччүлэр, биһиги органайзербытын халгыы оҥоробут. Ол курдук компьютерга туох баар размерын биэрдэ Алексей. Уонна флешкаҕа уган бараммыт манна дьэ станокпут компьютерыгар кэлэбит. Манна онтукпутун олортубут. Аха. Уонна буолла олордон бараммыт билигин размерын и бартын уруһуйдаабыппыт. Уруһуйдаан бараммыт дьэ билигин көрүөхпүт. Станок хайдах быһан таһаарарыбыт. Блин, крепеж оҥоробут, крепеж. Быһарын хаҕына, быһарын хаҕына сүүрэн бара албатын курдук. Кини анньан быһар буллаа дии. Бу крепеж хайаҕаһын оҥорор. Бастаан. Ферза курдук быһар да? Ага. Оны мин бу эрдэтэманы бэлэмниибин. Эмиэ барыта компьютерга. Бартын эрдэ программалаан кэбиһэр. Оннук туох баар хайаҕаан үүтүн барытын. Онон барта дьэ ол хайдах суоттаан учуоттаан компьютерга кэлэрбиттэн тутулуктаах. Дьэ манныгылан баран манныгынан туттаран кэбиһэбин. Ата дьиҥинэ бұл Кирпичтан кэбиһэҕин диye. Туттаран. Кирпичтан кэбиһэбин. Саморезтарынан ылан туттаран кэбиһэр. Туттаран кэбиһэн баран билигин хамсаабатын курдук диэн би. Оннук. Дьэ станоккун хаска ылбыккыный? Истэлиҥ ботах буоллаҕына. Коммерческая тайна. Хантан алтарбытын дуу? Мантан Кытайтан ылбытым. Ээ диэ. Кытайтан ылбытым. Ровно коронавирус иннинэ. Коронавирус суох этэ. Кэлбитэ сразу коронавирус булаабыта. Бүгүн онно уже граница, Кытай граница хабыллаабыта. Оны күнүмүтчө испейдээбит. Ото испейдээбит, билбээн билбэт буллаам дьэ. Онно барыта оннук булаабыт. Ол иһин үһүс сыла, бу икки сыла да. Ото эрдэхтир этин дуу или кимтэн эрэ үөрэммитин дуу? Ата дьиҥин реквизиттэр буна оҥостор бар. Барыта дьону кытта үлэлэһэн, көрдөһөн. Ото станоккун хайаабыккыный? Хайдах хаһан ыларга быһаарыммытын? Ата дьиҥин генератор дии. То есть мечтай диретин быһа Онтон биир товарыһым ылана. Олар бухана улахан соҕо олаа истибит эрэйдэммэккэ. Ол онто тиийиэҕэ, онто тиийиэҕэ диэҕэ бу кылгас кыахтаа бухана улахан олаа истибит. Ата өпкө бэлээбит эбит. Дьэ бу установка бу төһө улахаҥҥа тиийэ? Мебель оҥоруохха сөп. Мебель оҥоруохха сөп дии. Икки, кэтитэ, кэтитэ икки, уһуна үс метрэ. Улаат маннык лист атыланалар бытта. Ол ДСП, МДФ, ол лиһи маны бэйдин халай дыбраҕая. Талбыт мебель буолар. Талбыт ЛДСП, МДФ. Инник, короче, бартын гыны кыһып. Самое главное туға де программатын хатыктан наада буолар да чоҕуна. Программатыгар харды үөрэммиккини эбэтэр үөрэтэллэр дуу? Ну, это тебя Таккыйан да? Таккыйан методом проб и ошибок, методом тыка диэбит курдук. Это, это у нас доктора. Это у нас... Сейчас попробуем. Пробуем, да? Сейчас, надо выборка. Дere, тоноппут. Тебе фреза алыртыктаахпыт итинэ. Кээмэйин ылан баран барда. Это квартира бар, дьиэ олорон эрэ Маннык модель оҥорон баран, билэн флешкалаах кэлэн оҥорооччубут. А то бу манна бу буллана бу үөһээҥи компьютер баана корректировочный. Корректировкалыыбын. Уопсайын дьиэбэр оҥоробун. Сүрүнүн диэ. Сүрүнүн Главное сүрүнэ дьиэҕэр өссө оҥорон бараҥҥын манна кэлэн кыратык корректировкалаан биэрэҕин да. Точныйдаан биэрэҕин буолла. Отон ото хороор маахам табыллар. Ото хороор Инник буола. Арааһынайдаах. Ээ, инник быһан кэбиһэрэ. Китэри үүттэ, ээ, олох кээмэйгинэн хайатаҕа дии. Аха. Олох курдара хаайаҥҥа бүппэт. Высотатын, высотатын эйин хөрүйбүтүм. Статик, на статикаға хайыр, бу компьютерный булла, де? Ага. Статиканы хөбүлээбэт. Статика кутталлаах киниэхэ. Статика буолла даҕаны компьютерын көтөҕөлөөр бу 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 ошибка буола буола киниэхэ электроимпульс кэлэр булла. Статика олох барытын ыһаайар. Ону хайдах хайыгыный? Утар охсуһааны, уу кутаҕын иннэ. Заземлениелаахпын. Кыратык баар, но хака осына хака хэригэр туох дииллэр. Статика, заземление хоох, хирбит тоҥ. Ирина хир буллана маннык статикан тарҕанаалар булла. Холобура муус непроводник булла диэн муус бут. Уота атаарбат. Ол иһин мана кыһын хирбит тоҥоолор. Дириҥ-дириҥ гына хастаххына эрэ. Холобура хоҕуруу дойдуга булаана хайыыллар эбит диэ. Маны таах хаһаллар бедраҕа провод химэмэн түтүрүн көмөйөнөр бүттэ. Чисто мен курдук бытовой дьоҥҥо. Промышленный, конечно, атын уровень. О, это учет ровно. Атах тут бу, атах булукта. Ой, Давай. Блин, фрезалардабыт. Ага. Мантайбыт көрөр бу көрдүк дьэбиннэрбит. Манна водяное охлаждение бар, тымныы бу. Ото бу итиер, бу итиер. Онно ман тымныы класс булан конденсат үөскалар. Онон şu күскө күнү бөөлләр иппити болар булла, же. Он бар тобун ибисинче уу булар. Онтон бараалаҕын, хора неделя болан баран кэллэ-кэллэн үлэ гына прикипайдан хаалар. Устамара мары хаалар. Дебин диэн кэриэ була. Инник тохтор не элбэх. Нюанстара. Нюанстара. Ыллын дааны барыта хайаан испэт. А то опыттан кэлэр ба. Сыыһа хоттуттан кэбиһэрим буола бастаан. Онтон кэлин бартын өйдөөн илиим аратаҕым бары үөрэннэҕинэ да. Холобура булана билин бу маннык фрезаны биһи уларытыахпытын наада. Манна уже атын хаһар быһыахха. Маннык гына көрөрө бу. Көрөн да бу. Камера уһулан турар да. Уларыйаалар көрөрө бу. На час. Ол быһа кыратык уолбут идэтин умнубат. Иллюзионист идетин. Идетин. Бүгүнэн бу арый кэтит гына хаһабыт уже. Ааха. Быһаҕа улаатан биэрдэ. Ага. Үрдүгүн хайаан да кээмэйдииллэр эбит. Туора датчик курдук да. Үрдүгүн быһарарга бу датчик курдук. Онон дьэ бу кэмэммит кээмэйдээн баран. Аха, баттаан турабыт. Аха. Баттаан турар икки. Мас били эрийэ буолуһин баттык быртыы. Таары дылаана. Тоқтаалы. Ээ, бэйэтэ арахсан таалы. Бэйэтэ арахсан. Баттап томат эбит, э? Быйыллартан бараммыт билигин арый улахан фреза үлэлиир. Уонна эрдэ программалаабыт, компьютерга программалаабыт хуоттааһыммыт дьэ билигин бартын оҥорон таһаарта. Дии баран иһин. Поехали! О, дьэ, бүттүбүт. Аны билигин буллаана тэрийбит. Лишнее кырдык туора уурабыт. Манна гынтанабын. Маннык гынабын. Уонна дьэ А, бу хомуйар тэриллээх. Пылесос курдук олорон ылар. Э, билин антыгын быһыахпыт. Билин тохханнаҕа дии. Бу торцовочнайга сразу быһар быһар курдук. Это сразу быһыах хаһып эрэ дьигинэ просто киниэхэ манна хайаҕастар баар булуохтара оны. Evet. Я. Маннык. Куккалаан беребит да. Да. Не, маска кэтэбит? Хайаан даҕаны маска кэтиллэр. Бу шкуркалаах курдуктаах эбит. Аха. Уонна Шоткалаах. Шоткалаах. Ити хотуобай холобура, һэ? Онтон булана бэйэм оҥоһуу, бэйэм оҥорбутум. Бу шкурканнан ону бу шоткана. Ээ, Эми бу холобура эмиэ туллар маны шкуркатын. Көлүйэбин маннык же. Бу биирдэ туттуллар буолаа. Онтон даҕаны. Маннык олордон баран. Онтон мана бу мана хакасты ханаады. Аны суша пакатын ол да. Түспэт. Бэккэ мустугуруйуттум. Мана хакас кэлэрин арый туох буолар. Тоостура. Хоп, хоп, хоп. Барыта суотучет, хайаҕаһын кэтитиниин батын тоттаан кэбиһэҕин. Ровно быһар эбит, а? Лоп курдук олораалар эбит. Бу курдук. Сүйдэ. Баата бэлэм диэн буолла диэн. Почти арыылыахпыт билигин. Аха. Алло. Аллахын кенин курдук боллай. Аны ханна гынабыт? Аны иккистан кирэбит бу. Окейна. Evet. Онно курдук. Аны манна гынабыт. Онно булана. Телефоном буба. Телефон, вот телефон. Телефон. Карандаста. Evet. Онно булана. Аны манна гына. Типа Ну, типа, офис, офиска еще было. Только, блин, остал на хельбах местный занимает дыр, маннык. Компьютер, хана такая, ханспак, ручка бар, оннук маннык бар. Ну, иди уран кабиан, маннык. Оннук, оннук холура. Место тахарарга, холура маннык. Клип көрөн, онно бо, маннык бо, бо, битте. Битте. Сөп, сөп, сөп. Это кындык. Маннык Барта илииҥ анныгар буолар да? Дьэ онон компьютерга, компьютер остуолугар олороҥҥун сөптөөхтүк туһанарга үчүгэй баҕайыттан омуктуу тылынан органайзер диэн буолар. Онон Алексей буллаҕына сүрүннээн ити бэттээхэ станогар үлэлиир эбит, барыта программаланар. Ол бэйэтэ үчүгэй баайдык оҥорон таһаарар. Дириҥи диэбит курдук. Бу дириҥнэрин иин барытын суоттаан, учуоттаан бачча булуохтаах диэн специальный программаҕа барытын киллэрэҕин, суоттуугун. Оччоҕуна эрэ дьэ бу курдук сыыһа барда даҕаны атыннык баран хаалан сытар. Оннооҕор бу атахтара оруобуна лоп курдук киирэн хаалла. Онон дьэ Алексейга махтаныахайыҥ. Маннык үчүгэй баҕайы мындырдаан өссө элбэх оҥоһуктары айа турдьахпытын баҕарабыт. Онуттан эн оҥоһуктаргынан дьон туһаннын. Дьон туһанарын курдук Максимҥа бэлэх уунабын. Эй, махтал. Онон дьэ Бэйэм оҥостобун. Алексейга махтал. Пандемия буолан дьоннор олорон хаалбыттара, ону ол диэбэккэ кини бэйэтин сөбүлүүр дьарыгын өссө сайыннаран, билигин станок ылан үлэлээх диэн булла. Оны өссө махтал. Оттон күндү көрөөччүлэр, эһиги бу Алексей Гольдеров курдук талааннаах, бэйэтэ уһанар дьону билэр буоллаххытына, эһиги миэхэ дириэккэ бу көрөр Инстаграм сирэйигэр суруйуҥ. Оччоҕуна биһи кинини тиийэн устуохпут.